reprezante dan ki kes? Azordi, mo pe reprezant misie Parvesh Kanoo, ki finn arete par lapolis sou enn sarz de attempt at murder. Viktim inn blese, bien blese. Akoz sa, zot met sa sarz la lor li. Sarz la, pa neseserman ki li pou res mem sarz, li kapav sanze, li kapav monte oubien li kapav desann. Mo finn al stasion Stanley se matin pou koz avek sef inspekter e mo finn konpran ki ena ankor bann akize ki lapolis pe reserse. Akoz sa, nou pa kapav met mosion kosion toutswit la. Nou donn lapolis letan pou fer zot lanket. Apre, le 29 novam a 1 er, mo pou debat mo klian so mosion pou kosion dan lakour de Rose Hill. Ena kat personn ki'nn pase azordi la. Ena Parvesh Kanoo, ena Yavish Katan, Ougar Yagar, Munesh Boudon. Alor, sa kat akize la finn pase dan lakour nimero 4 azordi.